phnuh splangmo ni kau. Bsong kholpheh kenoima, mtang khe tangdouhma no pore nai. Jisu phaimo ni kautma no pore na. Abo ni khe bung ang no sa ha, Bo kauthai rao le khathoi yag naima akhe gboi bthai só sei. Akhe duari rao ni phola ni Isor Chubagra se. Bini angel no tma só daiphroi ongphai yag nai phnuh ni hoihkhlai ha. Akhe nai di, ang le daiphroi se phainaiha. Bo boi ni sasao yagmo kau rao no lanai le kpal kaham se ong kha, hing ye bung sa ha. Ang Johon se bo joto poto no khnanaiha akhe nuhnaiha. Akhe ang abo rao no khna khe, nuh khe, ang abo ang no phnuh rinaiha angel no khlum ni hing ye kongkhlai ha. Himba bung ang no mthaoh ye sa ha, Nung bodei le ta khe di, ang le nung bai moingnaiha pal sei, akhe nini duari takhu rao dei, akhe bo boi ni kau la tongnai brouh rao dei sei. Isor no se khlum di. Akhe bung ang no saphi ha, Bo boi ni sasao yagmo kau rao no phoh ye ta toing di. Tma ong mi, bo rao ongphai ni le sampha sa ha. Samung hamya tangnai le hamya no tang tongnang si thou. Akol kroi rao le abo dei kheno tong si thou. Akhe brouh kaham raobu kaham no tangnang si thou. Akhe ktharbu kthar no tongnang si thou. Nai di, nrao no rimaima tuibi ye ang le daiphroi se phainaiha. Joto no janja ni tangmo ruh wo rinai sei. Ang no Alpha, ang no Omega, raisanaiha akhe mthaohnaiha, skangther ni akhe thaohsuhmo ni. Je brouh rao brao ni rri rao no smoih kroi khe sunai, abo thangmo mphang bthai ma chá ni ong nai. Akhe abo dokalam rao dei abo doli ktor ni bsing yo maha ni ong nai. Brao joto se kpal kaham ong nai. Phathar wo khe sui rao, skal mainai rao, being bai thulai nai rao, brouh búthaihnai rao, kaiya posenai rao, akhe kauphi no hamyag ye saphlainai rao. Ang Jisu se aini angel no bo kautma bai aini khathoinai mthoh rao ni khe ye nrao ni thing yo hoih ha. Ang se Dayud ni brem deing yo achainai bsa. Abo aiktorma phola bai abo kái yag ni ongnai broima brao le sa ou, Phai di, akhe je khnanai brouh le sa thou, Phal di, hing ye. Akhe je toi kangnai brouh le phai thou, la ni mchunai brouh le thangmo ni toi no mangna wo la thou.